Terekunci so advent i my tak wiedno co roku mamy przebyć i wuny o tym, że to jest czas przerechtowani so do Bożego Narodzenia, że w głedeme świętajemy Narodzenie Chrystusa, że trzej królowie, że złoto kadzedło mira. My to wszystko powtórzymy co roku, a dzisiaj chcemy so przezdrzeć głębiej, co to wszystko tak poprawdze znaczy, a płemo, że nam to zrozumieć nasz głos, ksiądz Wojciech Silka z parafii Andrzeja Boboli w Gdynie. Witamy serdecznie. Witam bardzo serdecznie. Rocia, serdecznie to jest kawa i kuch, świąteczny wedowk. Nete zaczynamy od przywitani. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Na wieki wieków amen. Dzisiaj będziemy godele o głedach, o Bożym Narodzeniem, ale zaczynamy od tego, co jeść dyreje, a so kończy, to znaczy adwent. My wiemy, że to jest czas przerechtowani so do głedów. No, dla wiele lat czas takiego przerechtowani, posprzątani, zrobienie jakichś sprawunków, ale tu godu mamy tej dechłewej stronie. Jak tak poprawdze so mumę rechtować na te święta i doć? Po pierwsze, my toś dani na Pana Jezusa, to my możemy tak z dwóch stronów zjeść. Bo z jednej strony my idziemy na to Boże Narodzenie, lecimy wszyscy wiemy, na tę głodę, które będziemy wnytka fejrowali, a z drugiej strony my idziemy na to przyjęcie Pana Jezusa na końcu czasów. Chrześcijanowie pierwszych wieków na końcu każdej mszy, liturgię, wiedno powtarzali Maranata. Pyj, Panie, my chcemy, żeby tej przeszedł. My chcemy, żeby so skończyli te wojny, żeby so skończyli chorobę, to wszystko, co jest lechy w tym świecie, żeby w końcu przeszedł koniec czasów. I my, jako katolicy tych czasów, tak jak tamti, to 2000 lat temu, tak samo my teraz gadamy, Panie Jezu, my chcemy sobie przerechtować ten czas Adwentu po to, żeby my to, co w nas jest do poprawienia, do zmienienia, zmieni wiele, i te mogli stanąć i rzec, Panie, możesz przyjść. My ty idziemy na ciebie. Pyj, niech to sobie wszystko, niech so skończy ten świat. Nie? Ludzie czasem mają strach tego, no bo ten końc świata, co to będzie, czytają apokalipsa, ale tego końca świata są mają bojec tych, którzy są daleko. A tych, którzy są krótko Pana Jezusa, ty są nie mają cię obojec. On mówi, ty, czy to co wszystko zacznie w tym ta widzala, że przyjdzie ten czas, ty weź ta podnieś ta głowę, nabierz ta decha i coś ta sobie krótko i je Królestwo Niebieskie. I krótko są i ogłędę teregodą to temu, że je tak, że nie jedny na adwent co mają coś postanowione, że oni albo nie będą sznapsa pile, albo że oni będą chłedzele na ryro, te dzyń w dzyń, rozmaite te postanowienia są. No ale teraz jesteśmy przy końcu tego, jeśli ktoś nic nie zrobił, to co może w takiej wersji instant zrobić, żeby po prawdzie te głędy nie przeszły jak na te święta, że my so zjedzemy, spłetkujemy, a później jedzemy do domu, żeby to głębiej przeżyć. Jeśli wiedno ten ostatni tydzień jest okazją do tego, żeby so przypomnieć tych sytme wielkich antyfonów, które przypominają nam, kim jest Chrystus, nie? Ten, którym jest klucza Dawidowym, ten, którym jest mądrością. I żeby tak przez tych sytme wielkich antyfonów sobie też przypomnieć w tym ostatnim tydzieniu, no co właściwie jest daje i czyli jemu być podobny do Chrystusa, być na podobiznę Jełe, co mnie jest chwileje, w czym jest nie wiem do niego upodobniony. Z tej podobizny Pana Jezusowi w moim życiu nie ma. I ten ostatni tydzień właśnie, można czasem właśnie iść najlepiej wykorzystać. Nie? Czasem ten ostatni tydzień nas tak motywuje, żeby nie zabec tym, co jest najważniejsze. Bo ludzie, jak my wszyscy dobrze wiemy, nekają za te medarenkami, jeśli to nie jest kupione, a jeśli to musi być do kucha, a to, a tamto. Mnie sobie jedno widzą to, że na kasiebach czegoś takiego nie było. Tak jak tam gdzieś w Polsce, że musi być tak 12 potrawów na stole i to, i tamto. Kasiebi od jedno ciele, że tu ty chodzi o Pana Jezusa.
Nie o to, ile mdze na stole, ja cię daręci, bundu poddano, co mdze ten. Ty chodzi u Pana Jezusa i kasiebie wiedno właśnie ryrotę, musimy iść na ryrotę, kasiebie w adwence w Polsce nie piją, to baci nie zaziewają, nie pylą cygaretów, bo to jest czas, kiedy my chcemy przerechtować na Pana Jezusa. A to cię mete gardinem, dzemy miele belno we platowynę i we prynę cię, to wszystko mdze tak, jak musi być, to je na dredzim placi. Pierwsze właśnie to, żeby sobie przerechtować przez wiara. A ty później te wszystkie sprawy materialne. Nie jest to tak, że ta komercjalizacja świętów jako i od lat latecznych, co łedbi wokół nas, gdzie przesłoniwo nam a to, co nowoźniejsi, rozprosio nas. Jo, to jest tak tyś, że coraz bardziej krasnal z Coca-Colę przesłynie Pana Jezusa, a na jastrę, zajc przesłynie z Chrystusa zmartwychwstałego. To idzie do tego stopnia, że choć nie byłoby Bożego Narodzenia, nie byłoby głodów, żeby nie Pan Jezus, to dzisiaj jedni próbują to weprzeć, że to są jakieś tam święta daneści i gwiazdora, ale Pana Jezusa tam i nie chcemy pchać, nie? Ci chcesz obchadać te święta, ty musisz achnąć, czemu one są, nie? Czemu my ich obchodzimy? Czy chcemy w szkole robić szkolne wilie, czy chcemy robić w szkole jakieś spotkania na gwiazdka, to nie możemy zabrać tym, że to jest przez Pana Jezusa. Jak nie, to chcemy sobie odpuścić w ogóle. I to nie chcemy nic robić, bo te śpiewają Merry Christmas, tam wszystko inne, ale Bóg się rodzi, to i tam przez gardło nie przejdzie, nie? Jak są kolanda. I oto widzę tyś w szkołach i osodziwia, bo albo jedno, albo dredzie. Albo bądź gorący, albo zemni, nie na westrzutku, nie? Albo jest wierzący, albo są odpuście i w ogóle nie chcemy gadać, że są jakieś święta. Szkoła jest szkołą, robimy swoje i to samo w urzędach miasta, to samo wszędzie indziej. Czyli je gwiazdka, wieście mu na je, ty nie zabłądzę, bo jak zabłądzisz, ty Pan Jezus co do ciebie nie przezny. I to jest rzek, kto co do mnie przezny przed ledzamy, do tyłu Jezu przyznaje przed moim ojca. Kto co do mnie nie przyznywy, Jezu tyś nie przyznaje. Także dobrze byłoby, żeby ci wszyscy włodarzowie miastów i ci dyrektorowie szkołów o tym pamiętali, żeby Pan Jezus u nich nie musiał zabrać, ci oni przed nim staną. My świętejemy, fejrejemy to, że Jezus przeszedł na ziemię i tak jak jastre, no to jest czas, kiedy my świętejemy naprzód przed nim, a jest śmierć, to ta zbawczo śmierć i później zmartwychwstanie, tak ten Jezus co narodził, on jest nic nim zrobiony dla świata, oprócz tego, że przeszedł. Jaki jest ten taki teologiczny, dechłewy cwek tego, żeby prawie ten dzień fejrować? Bo wiemy, że na przemiar świadkowie Jehowe gadają, że nie, że tego są nie święteje. Cały początek bierze się od tego, że człowiek popełnił grzech pierworodny. Niebo zostało zamkłe. Człowiek po śmierci nie mógł trafić do nieba po grzechu pierworodnym i ledze trafiale dotaczyły, możemy rzec, stanu, teren, co zwyl Sheol po hebrajsku. To jest taki stan, gdzie ledze, terni, co tam znajdowali, on się też dzielił na dwie warstwy, z jednej strony były tych terni i ciele taci płekły, ale nie były full ścieślewi i tych terni przez to, że nie przestrzegali Torach, nie przestrzegali prawa Bożego i byli zyli do wszystkich ledzy do samego końca, ci przebywali w tym stanie nieścieżcego, wiecznego, właściwie takiego rzeklemego piekla i Księga Machabejska podpowiada nam, że musi być jakiś stan pośredni, żeby tych terni, no nie były tak dechtleci na ziemi, ale jeśli nie zdążyli ponaprawiać pewnych sprawów, żeby jeśli mieli szansę przejść do tej ścisłości i my później w tym upatrujemy czyściec. I teraz ta sprawa się trzyma do momentu, aż przyjdzie zbywca. Teren to wszystko naprawi, teren to wszystko uratuje. I ledze żdale za tym zbywcą, aż on przeszedł od stworzenia człowieka i Niemcy my sobie teraz skupiali, kiedy to było, bo na tym nie polega teologia, żeby zajmować się tym, czym są jest biologia, ale od tego początku istnienia człowieka po grzechu pierworodnym do przyjścia Chrystusa. I teraz, kiedy on przeszedł,
No już nie było tak, że on się narodził i teraz i ledze idą do nieba. No bo on już musi umrzeć na krzyżu, on już musi wstąpić do piekieł, do Szeolu. On już musi tam zejść. I Do tych ledzy coś wziął za nim. i ich wszystkich wycegnąć tam do góry. Ale to przyjęcie Jezusa, to malincie o Jezusa, to jest prawie ta rosa. Nie, to my wiemy, że rano i słońca nie ma, kto krowę rano nakrył, ten wie. Słońca i ciasa nie ma, a po ziemi jej rosa. To jest zapowiedź tyłu, że za sztud windzie słońce, za sztud windzie dzień. I to jest ten I łebrys. temu my śpiewamy, niebiosa rosa no ma Spójrz spusta. to z góry. My jesteśmy na razie w tej ciemności, znaczy tyle, my musimy trochę w ich skóra wskładać tam. Oni są na razie byle w tej ciemności, ale ta rosa i zapowiadała, że za to będzie dobrze, nie? I tych terni siedzeli w tym Szeolu, oni byle w tej ciemności, ale ta pierwsza rosa to jest taka radość, że naprawdę to co wydarzy, że za to my wszyscy będziemy odkupieni. I Boże Narodzenie to jest właśnie ten czas, że my sobie jesteśmy, że to może lecho zabrzmi, że Pan Jezus za to umrze na krzyżu, ale tak jest, że socjalizm był nas odkupi, bo on zmartwychwstanie i początek zmartwychwstania każdemu z nas. Tu jest bardzo ważna kwestia tego, że ledze żdzią za tym Jezusa, cie ty ledze, które są w Szeolu i umarły, cie tych, które są tu na świecie i nawet my, po narodzeniem Jezusa, żdziemy za tym Jego przyjęciem nazad. Piękno to wyrazio kolanda Świat przed Tobą klang Jana Rąbścigłe, tam lud rozzybony jak złenel gnieze wsiątka, choć w sercach bije trud i tyś je to cemża jest dzeca świata uchnął i wit jest rozpoleł, pogańści łegnie zewsiąc zdmuchnął, buwrunę płewaleł. To pokazywa, że ta sprawa so nie tykała leno Żydów, którzy żdele za swoim Mesjasza, ale to je przesłanie do całego świata, że Jezus przechodzi do całego świata i ten uniwersalizm dziś w jakiś sposób do nas przemawia w te święta. To prorok Izajasz przede wszystkim, on nam ma tam przepowiedy, że to jest ten wid na oświecenie wszystkich pogonów, bo musimy sobie przyznać, że z początku, zaraz po zmartwychwstaniu Pana Jezusa apostołowie chcieli tak trochę zamknąć to bluz dla Żydów, nie? I musiał przyjść święty Paweł, żeby przepłynąć, że to nie jest bluz dla Żydów, że to jest dla wszystkich, że wszyscy mają być zbawieni. I to, co prawie tak poresie każdego człowieka w Jezusie, tym Bożym Narodzeniem, w tym Narodzeniem Pana Jezusa, po to też te święta są, że On został człowieka. Nie? Że On został człowieka, przejął ludzka natura i stał się takim małym dziecka. Że On jest tak drobnechny, tak krechuchny, został złożony w ręce ludzi, tak jak w każdej komunii święty. Nie? Pan Jezus tak krechy, tak słaby, po ludzku przychodzi do każdego z nas, by nas umocniwać, by dodać mocy. To, co się tam wydarzyło w Betlejem, choć on myły, krachy, on zmiażdżył potędzi. Nie? Wiemy to, że kiedy on przeszedł, te takie nudzy, jak terne przeszła, prowokowała ludzi do tego, żeby tam przyjąć, jak choćby pasterzów, którzy przeszli do Jezusa. Tych terne bele zbrodniarzamy bardzo wiele razy, albo jakiś tam ledze taci z marginesu społecznego. Na których nikt nawet nie chce wzyrać, bo oni się zajmowali tym nekaniem tych łewców, tych bogatszych ludzi, a oni plus mieli to nekać. Właśnie tak Jezus do se zaulil. I właśnie ci przeszli. Anioł tych najbardziej ocenionych, tych odgarnionych, tych, którzy są coś daleko. I ci ledze, którzy mogli mieć różne przeszłość, nie? Różne życie mogli robić. Ci wyzdrzele to myle dzieca i ten wid, i ta miłość, nie? Malinkę, to skrasiło ich serca. I Boże Narodzenie krasi serca ludzi. Prawie w tej myli miłości. Nie? Bo tak jak przy jastrach, na tym tam mamy ta potęga, ta radość, ta moc, nie? Ten majestat, że on weszedł w tych chwale i zmartwychwstał i to było takie wydarzenie, że no, takiego i nigdy na świecie nie było. Tak tu Pan Jezus jest taki właśnie bardzo skromny, taki ubłodzi, nie? Tam w tym żlobku. I to ludzi, my właśnie te serca resiec, nie? Że
musimy się w końcu zmienić. Nie? Jak on potrafił przyjść do nas w takiej osobie, sam Pan Bóg, żeby naprawić to, co człowiek zepsuł, no to my się musimy w końcu nawrócić. Musimy zmienić swoje postępowanie i musimy przyjść do Niego. I to, że on się nie urodził w pałacu, ale w żłobku, że gdzie w tym placu, gdzie jest bieda, gdzie jest ten margines, to tyś je taki wymiar, który ma nas nauczyć z tych uczynków miłosierdzych, które my przez cały rok jesteśmy zobowiązani spełniwać, ale głędę to jest też ten czas, kiedy my kupimy ta świeca, z której pieniądze będą przeznaczone na kogoś, czy są rozmaite zbiórki w trakcie Adwentu, to też jest ten czas, kiedy to miłosierdzie jakoś bardziej, czy ten akt miłości bleznego pokazujemy, też w ten materialny sposób? Jo, to jest prawie ten czas, kiedy my bo co to, to jest czasy takie sportowne, że ledze robią ten luze plac przy stole, ale nieraz jakby ktoś naprawdę przesiadł, nie? My ta wadomie plac, nie, wieś tu nie ma, nie? Ale bo my mówimy, a ten luze, nie, ten jest dla gościa specjalnego, nie? Że tyś ten czas my właśnie w nas pobudzić coś takiego, że jak taki człowiek przyjdzie, żeby my go naprawdę wpuścili, nie? Że to nie był jakiś tacie, bo taka tradycja, bo tak trzeba, bo co tak slechę, że ledze tak robią. Nie. Ten plac to jest konkretny znak, że już przez ten adwent tak przerechtował, że ja naprawdę im w stanie przejąć tego biednego, który by przeszedł. Nie? Że ja so po starą czasa nawet, bo nieraz ledze mieszkają, wiedzą, są w jakichś mieszkaniach, tam jakaś familia, a wiedzą, że w klatce tej dredzi ci nizi pod nim mieszka jakieś starsze bialka, dziecię wyjechała, ona jest sama. Co to szkodzi zapytać, nie? No, kudoch ten od tej rebeteli do bunze, żeby ją obdarzyć i chlebkać tak tyś i rzec mu, że webe prześle do nas, my ty waj przyjmny, my wejście sama, żeby nie była na ta gwiazdka, to doch nie zaszkodzi zapytać, a równak może dać radość takiemu człowiekowi. I natomiast o Łedmiku w trakcie świątów, tu tyś co roku to jest powtórzony, ale myślę, że wart powtórzyć, bo to jest taki pewna paradoks, czy taki jakiś dziwny myślenie, bo my mamy wileją, mamy pierwszy dzień Głedów i mamy to dredzi świąto, które no też traktujemy jak no taki przedłożenie świątów, są te wszystkie dekoracje i tak dalej, ale farby liturgiczne są czerwone, bo to jest wspomink Mancielnika, pierwszego świętego Szczepana. Jak te dwie realności so przemikają? Ten dredzi dzień przypomina właśnie, że niebo są łatemkłe, że ono jest open i ten pierwszy terni, so tak jak Jezus się narodził na ziemi, tak ten jest pierwszym, który się narodził dla nieba. Strzód tych ternych Jezus uczył, bo wiemy, tak jak już wspomniał, że tak z Szeolu on i tam wziął do góry, ale że on jest tym pierwszym męczennikiem, jest tym pierwszym, który potrafił oddać krew za Jezusa i jest pierwszym, którego mogło ogłosić, że on naprawdę przez ta krew męczeńską on został wzięty z Pana Jezusa raza do nieba. To jest to pierwsze narodzenie dla nieba męczennika w Kościele, bo ktoś powie, no jo, ale na krzyży z Pana Jezusa tyś umarł, ten dobry łotry i Jezus je może kiedyś dzisiaj bądź ze mną w raju, ten doch może był pierwszy i tyle. No jo, ale tu chodzi konkretnie o męczeństwo, że to było pierwsze męczeństwo w historii chrześcijaństwa. Za wiara. Za wiara, za Jezusa. Że on był tak przeświadczony, przekonany o tej prawdzie, że Jezus z martwych wstał, że on był przerechtowany, żeby za niego oddać życie. Następna rzecz, jaką my też w kościołach fejrejemy, słuchamy często lestu tego dnia, to jest niedziela Świętej Familii. To są wszystko fajne paruanci, no bo ta Święta Familia my znowu w świętach, choćby lepsze żłobku. Ja jak no ojc małego dziecka wiem, że to bardzo mocno dzieje na wyobraźnia, bo córka soderch pito, a jak ci klyt miała Maryja, a czy Józef miał długo broda, czy krótko, czy tako jak tata, czy insio. Że to tak dzieje na wyobraźnia i ta Święta Familia my gdzieś tam blezi, znowu my później w ta niedziela Świętej Familii, ale dość tak poprawdze ten dzień w kościele uznowony. Żeby przypomnieć, jak ważna jest familia w kościele. Bez familii nie ma kościela. Familia to jest pierwszy kościół. Żaden biskup, żaden ksiądz, żaden choćby najlepszy katecheta na świecie
nie zrobi tej roboty, które robi tatki memka doma. Nie zrobi. Bo jak memka statka córka nie nauczy dziecka, jak nie nauczy chodzić do kościoła, to co czasa udywy później, gdzieś tam przy bierzmowaniem, czy w szkole, katecheta, tego, jakaś wspólnota, ty oaza, ten. Ale nie wykrzy szansę no to, że ustunu wierzącym, bundu wierzącym są tam, gdzie jest familia, które są modli, familia, które raz zakleci. Nawet są takie badania, które dokładnych nie podam danych, bo są tak aż nie przerechtował, ale które pokazywają, że ci chłop są modli do małyjc, familie, to tam jest bardzo wysoki ten procent dzieci, które ustunu we wierze. To były niezależne badania w Stanach Zjednoczonych, gdzie oni badali i katolików, i islam, i Żydów, i wszystkich razem. I ci łyjc są modli, i dzieci widzą, jak tatki są modli, i że tatki idzie w niedzielę do kościoła, tam to było bardzo wysoko, chyba 90% dzieci ustunie w wierze. Ci memka bluz są modli, a tatki są nie modli, dzieci wzerają bluz na memka, te ustywy 20-30%. To jest bardzo mało. To jest, jak weźmie je obraz w ojcach, teren są modli. W ojcach teren bierze za familię ta odpowiedzialność, tak jak święty Józef. Teren nie był do końca tak, jak tamci ojcowie kościoła nam ustawili takie składkowizna, że to był taki stary opa i on tak ta Maria wziął, bo on taki był dobry i tego. I no to tak nie było. Nie? Józef był młody, naprawdę był młody, nie mógł być wedle Talmuda żydowskiego starszy niż tam 2-3 lata od Marii. Ona miała to 14, między 14 i 16 lat. To on musiał mieć tam to 18 może lat jakoś tak. To był bardzo młody boys, nie? I nie był też jakimś tam biedeka, co chodził po checiach i co nie mógł niczego wziąć im dorobić. Nie, on był Ewangelia na małostywie informacja, że on był tekton z języka greckiego. Jedni gadają, że to znaczy, że on tam układał dachę, jeszcze inni, że był budowniczym, że on z tej wielchecie. Właściwie Józef nigdy z drzewa nie miał do czynienia, on bardziej w kamień robił. Także, no proszę, to nawet do patron Ceslów. Ja, bo w Ziemi Świętej jest bardzo mało drzewa. I temu oni bardziej wsiadł w kamień. I on był właściwie takim bardziej architekta. I to było ledze bardzo ceniony. Oni, no jak to we wsie kiedyś, Kłewel, Cejsla. To był fachman. To był fachman. Taci był plus jeden we wsie i ten soliciał i taci był też Józef. Nie? On naprawdę soliciał. Tam, gdzie on się pojawił, on się zaraz poradził, jak ci oni uciekali do Egiptu, to on tam zaraz robotę chwycił, nie? Kto by takiego, z którego upę do roboty wziął, nie? No jo. Czytać historię upa, by nawet do tego Egiptu doszedł. Jo, to ty się prawda. A on tam zaraz i robotę chwycił, i so nim zajął. Także to też nie było tak, że Jezus z biedy urodził w stajence. To nie sam nawet nie w stajence, ale w groce, bo to stajenka nie była. Pan Bóg cały plan zbawienia go tak przerechtował do samego końca, prawie żeby Jezus z tyłu bleze do tych wszystkich biednych ludzi. Terni wiedno bele odrzuceni. No bele był tam ty bogaty, bele achniony, a biedni tam wek. A ty Pan Jezus prawie przychodzi w takich warunkach, choć nie musiał, bo jego familia była stacną, to żeby on się urodził normalnie doma i tak dalej, żeby to było. Plus ten cały spis, on to wszystko zamieścił. Do teraz nikt ich nie chciał przejąć do domu, bo Maria była bardzo wysoko w ciąży. I wedle prawa żydowskiego w tej checi, gdzie ona była urodziła, ta cheć za cigę nieciestość. I oni by nie mogli gości innych przyjmować. Temu oni ich nie chcieli, nie? To nie, że oni byli tak biedni, że Józef tam nie miał tego 200 zł na nocleg, nie? ale nikt ich nie chciał, bo po prostu to tak jakby w jastarni jest sezon, full ludzi i teraz do hotelu ma bebele zjadamy, przychodzę białka z chłopa, wesek w cudzi. Ja znając ludzi z jastarni, oni by też nie przejęli. Nic do tych z jastarni nie mógł. Nie, to taki sport. I ty z hale powtyś i z wielci wse. No bo to by ślotali pieniądze kule nosa, nie? Cały hotel teraz zamknie, podlik ty jedni białci, nie? Także to wszystko tak Pan Bóg przerechtował i teraz Józef on musiał być taki wygarnięty chłop. No nie była taka dupa wołowe, to był naprawdę głest. On zaraz wszystko opanowy wysłać, bierze paru tu swojej białci, nie?
Wystere to wszystko zorganizuje. Że on wpyt na ten pomysł, że tam jakiś taci ala chleb, ta grota, chcemy tam iść, tam gdzie ciepło, tam są zwierzęta, mamy sobie gdzie schływać. W nocy nie będzie wiało, bo w nocy tam jest zemno. I są wszystkim zajął, i ciepło łada, i to, i wszystko, i jak są słechy, nie? A przed tym on tego tak poprawdze nie musiał robić, bo jeść, on nie był zieniały, on ja dopiero wzuł dosę. Jo. Bo to było tak, że wesele żydowskie były podzielone. Na przykład tak jak kiedyś oni są byli po tym zdenku, po tym pierwszym, i te przez rok oni mieszkali apart. I po roku była już droga wielka impreza, bo teraz ten pan młody wnosił białka do swojego domu po roku. I to było takie wielkie święto. No i Józef miał prawo, ty on sobie dowiedział, że Maria jest w stanie błogosławionym, miał prawo ją oddalec, jak my wiemy, wedle prawa żydowskiego, nie? I chciał tak zrobić, żeby ją uchronić, ale przeszedł Janioł i jemu powiedział, no nie Józefie, weź co zarobił, ta nie? Bo wiemy, że mnie ciężko, ale nie martwi się, Pan mógł z tobą, dać rada. No i Józef rzekł, netku ty ci, tak, ty och, nie, ty co za to wezna. To jest też bardzo ważna sprawa, też z perspektywy familiów, bo dzisiaj mamy taki czas, że wiele ludzi boi się wleść w familię, bo to jest taki, że nieraz mamy te doświadczenia, że albo starsi są rozlazły, albo my widzimy, że tam są niedogadywają ludzie ze sobą. I mamy teraz taka pandemia samotności, ludzie nawet sami wybierają to, że chcą być sami. I nie godzę tu przykład, że na przykład ksandзах teren wybiera taci rzeczy, bo to jest ten zort jakby przeziecy swojego rzeczy, ale ludzie się po prostu boją wchodzić w małżeństwo. I tu ta odpowiedź błega na to wszystko nie jest taka, że wesle są łezieni i bandze wszystko einfach, ale wes są łezieni bandze ciężko, ale ją da z tobą. Ja, to jest prawda. I tyś, tak jak my wspomnieli, rechli, ta niedziela przypomina, że w kościele katolickim, i to jest prawda, której my się nie możemy zmienić z tym, bo się komuś tak widzi. Nie? Nad nami jest prawo błeście. Ludzie zabiwają, chcą kościół dostosować do sy. Ale ci my by kościół do sy dostosowali, to ci to jest dali kościół Chrystusa. Nie? My nie jesteśmy właścicielami kościoła. Jego Pana jest Chrystus. On nam nadał prawo, Pan Bóg nam nadał prawo, które my musimy respektować i wedle prawa błeściego, naturalnego. Familia to jest białka i chłop. I dzieci, które są z tego związku. Nie? Ci Pan Bóg da, czasem tych dziecków nie ma. Nie? Próbuję też, my z tym kłopota borykamy w tych czasach, że bardzo wiele młodych ludzi nie może mieć dzieci i przechydają i są iściu i co teraz. I jedno ima podpowiedzą taci styry, kasiepści mytel, jak to przódy nasi starsi robili, ci nie musisz mieć dzieci, wysle ja ci zasłuję. I to mi jedno powiedzieli i moje umy, i cotci, i wsiadce, ile było tych ludzi, nie mogli mieć dzieci, przysposobili dziecko, a zaś tu tam pięć tak, ci sieść takieś dzieci. No nie były lata, a ty przeszło na raz. Pan Bóg tam, on nam obiecał, ci tego jednego przyjmiesz, ty tak jakby Pana Boga przyjął do chacie. I ty on pobłogosławi, i te dzieci przyjdą. Rychlici później Pan Bóg da. Także właśnie ta niedziela jest bardzo ważna. Bo przypomina prawda, że nad nami jest prawo błeście i małżeństwo to jest białka i chłop, że nad nami jest Pan Bóg, który nas nie ustawi w tym świadczym i nie gdy tak jak to wspomniał, że będzie wszystko jak w hollywoodzkim filmie, że będzie może będą kłopoty. Długo i szczęśliwie. Że każdy się może tam poteklować, nie dogadać, jakieś błędy popełnić, bo nikt nie jest doskonały. Każdy ma prawo w taki czy inny sposób poblądzać, ale są naleźć z te później, nie? Pomóc sobie jedno dradziemu, nie? I tych kłopotów to każdy są dobrze wie, bo słuchy ci są przeżywe, ile w tych familiach jest, ale prawie, że ci my jesteśmy razem, my jesteśmy w grepie, my jesteśmy katolikami, to my to wszystko przytrzymamy. To jest ta niedziela Święty Familie i już przechodzimy do płynowym roku, mamy Trzech Królów i to jest święto, jak dziś jest dość taki rozpoznawalny, bo od pora lat są modne te wersja Trzech Królów. Czy to jest dobry mytel, żeby przeżyć ten czas? Myślę, że jo, bo to ludzie brakują celebracji.
pewnego wydarzenia, które jest jakoś tak bardziej achtnione, jakoś tak zwizualizowane, ledze brakują. To tak jak te Boże Męci, ledze lubią przychodzić na męka pańskie, czy je wystawione na górach, czy gdzieś w parafiach, bo dobrze je to przeżywać. My w Kościele każde święto, każde uroczystość, każde wydarzenie przeżywamy tak, jak my by tam byli. Nie jak coś, co kiedyś było na jakaś pamiątka, które co kiedyś wydarzyło, ale coś, co my właśnie przeżywamy tyle. My tyle właśnie jesteśmy razem z Pana Jezusa, czy razem z tymi 3 królami i wzeremy no to, co tam się dzieje. My tam jesteśmy, naprawdę w tym msi święty, my jesteśmy razem z nimi. Nie temu Kościół daje widzalne znaki tego, czego my nie jesteśmy w stanie dostrzec. Nie? Tak 3 królów stawi do żlóbka tam, nie? Czy ten orszak bunce. Żeby my byli w stanie sobie wyobrazić to, co się teraz dzieje, czy my nie jesteśmy w stanie dostrzec. Tacie życie widziała siostra Faustyna, Ojciec Pio, taci wielcy święty Kościoła. Oni naprawdę w tym msi widzieli to, co tam się dzieje. Nie? To święto, co my naprawdę obchodzimy. No, i o taci wiary muszę sobie przyznać, nie mam. Ja tego nie widzę. My brakujemy tych znaków. I brakuje tak jak każdy tych znaków, żeby to mi pomogło somłedlec i przypomnieć, że jednak i tam do której jem, nie? I ty stoja razem z nimi i wzeraja na ten ślub, na ta Maria, tego Józefa i tych 3 królów, co ty prześle i coś przeniosle jemu, nie? To jest też ciekawe, my godzimy 3 królowie, w Biblii je mądrz co wie, a nawet jakby my chcieli ten język pierwotny zanalizować, to może jakiś ciarzbuni, jakiś śledzę, jakiś kapłanowie, ale nie żydowści, ale pogańści, no bo ze wschodu oni są przeszli. Kim tak poprowdza tyle zebele? Nie wiemy właśnie, czy to byli magowie, czy to byli magowie królowie, czy to byli... różnie to próbujemy tłumaczyć, ale na pewno to była jakaś grupa inteligencji tamtego czasu ze wschodu, którzy przeszli i oni są tym zwiastunem właśnie tego widu dla poganów. Że ten lud, który był w ciemności, teraz wyzdrzył wid wielki. Czyli wyzdrzył, nie plus, tak jak my to wyklarowali, nie plus wiedzy, ale dla poganów też w końcu ten wid przyjdzie. My w Kościele w teologii mówimy o czymś takim jak pars pro toto, część za wielu. Ten dzyl Żydów, ten dzyl historii żydowści był potrzebny po to, żeby to było dla wielu, dla wszystkich, dla tych, którzy przyjmą bo Pana Jezusa. I to, co musiało wszystko wydarzyć, żeby sołetem ta droga zbawienia była dla wszystkich poganów świata. I to jest to przyjęcie tych 3 królów, to jest tak jak to Boże Narodzenie, to rosu, że niebo będzie temkłe, tak to jest ta rosa, to przyjęcie ich, że zaśtut świat poganów ze świata chrześcijańskim, ze świata Chrystusa, ze świata, gdzie panował Chrystus. Teraz ja bym chciał, żeby my spróbowali jakoś też jedna rzecz rozwiązać, jak my wchodzimy w te taci uciały tymy, słowo stało so cała, my godumy i kłoniumy so przy tych słowach, logos, to jest Chrystus, bo na początku było słowo, to prawie był i tu mamy to, że Bóg też przez słowo stworzyło świat, no bo on coś rzekł i to co stało. Czym jest ten logos dla nas? Pan Bóg ma takie moc dawar w języku hebrajskim, co znaczy, że to jest słowo, które nie tworzy, nie? Jest czasem śmieje i tak jak ktoś tego nie może zrozumieć, to gadam, że czasem memka ma taki dar, nie? Każdy memka, nie? Że dziecko wygada wezbie płemi tam, nie? Ono nie chce, kiedy kwarka wesmareja, to jest ten dawar, nie? To on zaraz wstawia, on idzie i słowo staje się ciałem, nie? Czyli on to robi. Pan Bóg ma taką moc co do materializowania tego, co on życie, nie? On wypławi i to są stywy zmaterializowane. Nie ma takiej mocy nie mamy. My prawie możemy, jak ta memka dziecko poneknąć, że coś co stunie, co ona pławi, a Pan Bóg potrafi zrobić, nie? I on wypowiedział to słowo i stało się. Jezus został w łonie Maryi Dziewicy
I słowo zamieniło się w cało. I teraz to jest tak grad muzie trochę słów, bo słowo stało się cała, a to całe do człowiekowi słowo. Nie? Pan Jezus przeszedł w letcie postacei i zaś tu tłędy ledzą słowo. Nie? Prawda. On zaś tu windzie i to słowo łozieje między ledzem. A słowo sprawi, że to jest tak głęboka teologia, że to by mógł godzinami nad tym rozmyślać, ale tak pokrótce chcemy sobie rzec, po pierwsze, może Bóg ma ta władza, że ci on życie, to co on życie, to co dzieje. Nie nawet może coś zmaterializować, pojawić. A dwa właśnie, że to słowo, którym był Jezus, przez słowo stało się cała, a później to cało dało nam słowo. I o tym taci przemyśleni, nie wiem, na wiele ono je zgodny z doktryną, że człowiek, jak no ten stworzony na obraz i podobieństwo Boga, nimo tym łece stwarzani przez słowo, tak jak Bóg, ale z drugiej strony prawie, może Bóg nas chce tym nauczyć, że nasze słowa tyś mają łec, że musimy być odpowiedzialni za to, co go dumecie, to jest coś konstruktywnego, budającego, czy możemy niszczymy tym słowa. To myślałem sobie dla tych, co gdzieś publiczno piszą na Facebooku, wrzucają słowa, że może tego nas Bóg tyś chce nauczyć, tej odpowiedzialności za słowo, pokazanie, że to słowo jest po prawdzie woźne. Ja myślę, że nawet w tych naszych dzisiejszych czasach to jest bardziej przemówię niż ty. Bo jak my, może sobie wspomnimy naszych, tak lubię wspominać to, co kiedyś było, nasi starkowie, tak jak oni nas przódę ucięli, tam ci było słowo, to było słowo. Te żyk i kunc, i tak musiało być, i ledze wierzyli słowu. A dzisiaj jest strach wierzyć słowu. Bo tak jak prawie te żyk, nieraz ledze tym słowa, to wcale nie chodzi o prawdę, nie? To było, żeby komuś dowalec, nie? Tam było smarować, tak o nim nawymyślać, żeby mu było przykro. I ten, co to pisze, my ta ucecha, a ta ucecha my temu, bo ten dradzi człowiek nie ma jak mu odpowiedzieć. Czy on by miał stanąć przed tobą i sobie to wszystko żyć, co on tam napisał, to on by ty odpowiedzi nie miał. Ale ci on tam siedzi za tym komputerka swoim, czy tam tym smartfona, nikt nie widzi, jeśli tam sobie podpisze jakimś ABCD, nie wiadomo kto to jest, ale sobie podpisał i tam web smareje tyłem. No my z tym mierzymy w szkołach, ile dzieci popełniły samobójstwo przez tę grupę, na WhatsAppach, na Facebookach. Rodzice nad tym nie są w stanie czasem zapanować i to słowo naprawdę dzisiaj tak wiele niszczy, nie? Ledze nawet dzisiaj są tak, jest czasem z tym spotykają, że ci tak komuś kiedyś coś dobrego, coś życzliwego, to sobie pyta, a co ty ode mnie chcesz? Ledze przez tyle wierzyć, że ktoś może dla kogoś gadać dobrze, bo chce tego człowieka podbudować, nie? To, że białka przyjdzie do chłopa i go pochwali, to niewiedno oznacza, że ona coś chce mieć. A co? Przeważnie jo, ale... Ale nie wiem. No. Ale czasem naprawdę chce jego pochwalać i chłop białka i tego, żeby był jak nowencji. Bo ci my so raza achtnimy jeden w dredzim widzimy to, co jest dobre, ty my tego człowieka budujemy. Nie? To są łacie Boga. Pan Bóg nie wzyrę, no to świadku, co ty robisz lechłe, im dziecko to we pominął, bo te to zrobił, tamto. Ledze tak robił, nie? A Pan Bóg widzi to, co dobre, nie? To on sobie jako syna swojego, jako swoja córka buduje, bo widzi to całe dobro, które ty robisz, nie? Tak jak niejedny ledze godają, jak w robłece sedzą le do piątku, a tem zełelny, tak katolece godają i to czasem w internecie idzie nalez le do paruzje, tak le strzemac do tego przyjędzeni Jezusa Chrystusa na ziemię. Tak jak już na początku tej rozmowy było rzekły, prawie za tym my idziemy, żeby Jezus przeszedł, żeby skończyło się to łejność, skończyło się zło, ale nigle to przyjdzie, jeśli Jezus przeszedł na ziemię, stył so człowieka, słowo cała so stało, przeszedł w postację tego biednego, małego człowieka, krechygo, to co my możemy dzisiaj w 2025-2026 roku zrobić, żeby ten Jezus był krótko nas, żeby on po prawdzie był z nami tu na ziemi? Pierwsze to jest doświadczenie wiary. Ledze chterni
no to jest bardzo prosta droga. I wiadomo, że nasza katolicka droga jest tak prosta, bo my sobie to lubimy komplikować, wiadomo. Nie tak pomieszać, żeby to tam później z tego było coś kowales, nie? A to jest tak proste. W niedzielę do kościoła, nie? Rano wieczór pecurk, westchnąc do Pana Boga, i to robić, nasi starsi, na anioł pańści, choć skłanie zatrzymale, a mówile, nie? Człowiek, który cały dzień są modli, i nie chodzi mi o to, że chodzi derch z różańca i siedzi derch mówi różańc, ale są modli, to znaczy, że zaczyna swoja robota na imię Boście. Tak jak to wiedno było na kasiebach. Na imię Boście. To i w tej robocie Pan Bóg jest tobą. Bo na imię Boście to zaczął. Nie? Czyli skończył, Bogu niech będą dzanka. Nie, bośmy my to zrobili. I to jest człowiek, który są modli całym dnia, bo on są modli swoją robotę, on są modli tym, że się zajmuje swoimi medycami, czy ona ta białka checie sprząta, coś tu nie rzekł, na chłop tyś może, nie? Na te chłop tyś może sprzątać, czy ten chłop idzie do tej roboty na stocznię, czy gdzie, on się tym siedzi może modlić. Tym całym dnia. I taci ledze doświadczywają tej Bożej pomocy, Bożej opatrzności, że nie są takie sytuacje, że to tam, nie wiem, by chłop zginął, czy coś by zostało tego, a derch coś mu tam gdzieś kierowało, a wy to zrób, a to człowiek, który swoje życie oddaje w rękę Boga, jest bezpieczny, nie? To tak jak dziecko kulujca na rynkach, nie? Czy kulmatci. Ci łeno tam idzie, łeno temu tam nic nie stonią, tam bezpieka, nie? Tak ty, każdy z nas, ci są, to jest proste. W niedzielę do kościoła, rano wieczór są modlec, pamiętać o świętach, kiedy są iść do kościoła. I w kościołę, czy idziesz do kościoła, tam jest świadko za darmeka. Nikt sobie nie każe placy. To jedna z nielicznych instytucji, gdzie nikt sobie nie każe. Musisz, nie musisz, nie? Był też moment odpowiedzialność za nasze parafie, nie? Ci umaga, jednak nie chce, żeby nasz kościół parafialny się zawalił, nie? Ja nie chcę siedzieć w zimnym kościele, ja chcę, żeby było ciepłe, żeby było grzewane i tej jest do tego dorzucania. I też mam prawo mojego proboszcza czasa zapytać, czy on pamięta o tych rzeczach, że jodł to 10 czy 20 zł w niedzielę, a w kościele ze mną, czy mu ze mną jest w kościele, nie? Bo to wszystko mamy prawo pytać, prawie, że jest zabytkowy kościół. Te tam konserwatorowie, to są, no ale to inne sprawy. Ale to jest właśnie niesamowite, że można iść każdego dnia do kościoła i każdego dnia dostawać za darmo łaska boska. Dostawać komunia święte, dostawać słowo Boże. Nie? No to jest, nedzete idziesz i za darmo sobie zagrają. Dzisiaj za wszystko ledze chcą mieć zapłacone. A ti organezie wygrają, ziewe muzyka w kościele. To są nawet takie proste życie z naszego dziecka codziennego ledze grabę pieniądze płacą, bo on idzie na koncert, nie? To tam nie wiadomo co. A ten nasz biedny organista dzień w dzień graje, rano wieczór. Nie? Tyśmy parafia go utrzymuje na tyle ile sodyna, ale te przychodzić do tego kościoła i nikt sobie nie kyzie, nie? Te tam jest. To nie jest biletowo na imprezę. Jo, to nie jest biletowo na impreza. Przychodzisz, jest i musisz korzystać z świadczenia, co jest w kościele za darmo. Tak nie ma nigdzie. To jak to 5 za godzin na kolanda, musi dać coś w kuwerta? Nie, nie musi. Nawet wiele razy moi koledzy ci są przychody, widzę, są studenci, są familie jakieś biedniejsze, to są po prostu nie bierze. Bo ti ledze tyś... a czasem prawie ti ledze najbardziej naciskają. Ja chcę, bo to je odmienić. I nie chcą weźmie, bo to my chcemy. Kto grosz. Jo. I czasem, choć człowiek nawet by nie chciał, żeby tym ledze nie było przykro. Nie? To co u nas my za Głarsich? My jesteśmy ci, co nie możemy. Nie? Tak kiedyś mnie jeden chłop werznął. Nie był prawo poświęcenia, chcą dobrze. Nie, to proszę państwa, proszę tego. Wy tu schorowani jesteście, lekarstwa, więc... No to je tam dostał tak w pesku od tego chłopa tym teksta, nie? Że, a co ksiądz myśli, że co my myślisz? Gwarsi, że ksiądz ład nas nie chce wząc, nie?
Ja to pytam, bo wiedzą, jakie ten kwelandowy ciasto i w internecie je full takich artyklów. Kuli dać w kuwerta, nie uwierzysz, kuli dowają w kuwerta, ale bez, że knips nie wleze na nasz artykel. I ja widzę, że ty, co komentują, to są taci, co kwelandę nie wpuszczają, co nie są katolekama, a dla samych katolików to jakoś nie jest taki temat, nie wiem, jakiś do dyskusji czy coś. Kto chce, ten dowo, kto nie chce, ten nie dowo i teli. Ale ta wizyta też pasterska, i pomijając kwestię detków, ale idę łedwiedzeni i parafianów, jaki jej cel? To są wzanło w Polsce przede wszystkim kolendy. Są wzanło z tego, że ci były zabory. Tej księża, który mam nadzieję, że tego nie pomiesza, bo to nam ksiądz profesor Jarzewści opowiadał na wykładach, nawet że on mnie poprawi. To jest kasieba, tak, że on wszystko rozumieje. Zaczęły są od zaborów. Księża zaczęli chodzić po checiach, żeby łebać w jaci checi są katolicy, gdzie są prawosławni, gdzie są, pamiętamy, że te polskie były bardzo zróżnicowane, żeby próbować wiedzieć, ile ma tych swoich owieczków w tej parafii, bo czasem były takie sytuacje, były katolicy, którzy nie należeli do parafii. Kościół był gdzieś tam daleko, 15 czy 20 kilometrów i tyle ześle plus na święta, nie, do kościoła, no bo nie dali rady, nie, była jakaś umka tam starsza, co jej biedno chodziła. I to było po to, żeby ksiądz mógł poznać wszystkich swoich parafianów. Żeby mógł wiedzieć, że to do tej parafii należy, kto ty je. I ten najważniejszy właściwie aspekt, od jakiego powinien zacząć, przeniesie do checiów błogosławieństwa. Nie? Że te checie, gdy przychodzi ksiądz, one są insze, bo one są pobłogosławione, bo tam ksiądz przeszedł. Do 4 lat to było, tak czasem gadają, ksiądz nama Pana Jezusa przeniósł do checie. Nie? Bo ksiądz jest in persona Christi, choć my natura jak każdy człowiek grzeszny, nie? I tu nie ma żadnego wyjątku, że jakoś tam po święceniach Pan Bóg no te teraz taryfa ulgowe, nie? Te portków je zamkna, co by mieli do ciebie przyjść w szafie, a tam gdzieśmy trochę ludzi. Nie, to jest prawie apart, tam jak ksiądz je, bo wiemy, że ten port ktoś 2 razy bardziej przechydy, żeby znekać księdza z tej drogi, którą je kapłaństwo, nie? I teraz, jak ksiądz przechydy do tych checiów, to przeniesie to błogosławieństwo, przeniesie Boże miłość. I czasem ludzie nawet tak opowiadają, jak my nie mieli kolendy, jak była ta pandemia, coś w tej checi fejlało. Czasem nawet opowiadają o takich doświadczeniach duchowych, że coś co lechu działo w tej checi. No coś nie szło, ty coś co skaziało, ty coś tego. I jak to jest ważne, to błogosławieństwo. Nie? I ta jedność ze swoją parafią, nie? Że ty jest moja parafia, ty jest mój ksiądz, on przeszedł do mnie. Na Kasiebach to jest lzi trochę, bo tam jedno jest nasz proboszcz, to jest nasz proboszcz, a w wielkich miastach jest trochę tak bardziej drangło, no bo to nieraz kwestii z innej parafii krócej niż ten parafialny, te ledze tam chodzą, przychodzą na kwelendę. A już ledze sobie wybierają, gdzie im je lepiej. I gdzie im paseje bardziej. No, ale to i tam to jest inny klimat. Ale tylko u nas na Kasiebach to jest prawie barowyżne. I to błogosławieństwo, które ksiądz przyniesie. I tak jak godą to jest tyś łaska, z którą ksiądz przychodzi za darmeka, ale jest wolna wola. Ci dadzą, ci nie dadzą, ci chcą. W jedną parafia ustyle, jakiś cel. No ci, co nie chodzą do kościoła, to oni nigdy nie wiedzą, jaki jest cel. A ci, co chodzą, to wiedzą, nie? Cię probuś uglosi, teraz bierzemy na kostka tam przed kościołem, a cię na smantę, że chcemy to poprawić, cię chcemy to zrobić. Ciem zemy wieża kościoła odrestaurowywale. Ledze wiedzą, ci, co do kościoła chodzą, no co to idzie. A ci, co nie chodzą, to właśnie sobie wymyślają, nie? No co to idzie, nie? Te artykuły w tym internecie, aż chuciu, no co ten ksiądz, nie uwierzysz, na co ten ksiądz wydaje, a tam są później ukazywe, że on, nie wiem, tam był na schronisko czy coś. Ja. Tam, nie. Ale to nikt nie obezrze, bo to jest na samym końcu artykla. No ale to tak to jest. Dobrze, no to na końcu tej rozmowy zbleziwo so wielgi dzień, zbleziwają so te dnie Bożego Narodzeni, głodowy świętach, terny naprawie. Czego możemy rzeczec w wszystkim naszym łebzyrnikom? Nie bierzecie w naszym obzernikom, żeby w tym dni nie cięły przykrego słowa. Bo ci przychody to słowo dobre, to słowo Jezus pojawia się na świecie, Bóg zbawia, Jehoszua, ty niech to zbawieniem dze w tych checiach.
Nie? To doświadczenie miłości Bożej, które na przychodę, żeby nikt w tym dniu nie czuł lechego słowa, ale belne słowa. Żeby chłop potrafił wezrzeć swoje bialce w łacie i rzec bialku, my tyle lat raza, nieważne, 50, 20, 3 lata. I oce naprawdę kłachum. Dziękuję Ciebie, że ty każdego dnia sprzątasz, każdego dnia pełnia ważysz, że idziesz iść do roboty, a z dziecami sobie potrafisz zaić, że ta białka wezrzy temu chłopowi w łacie i powie, to jest mój najkochańszy chłop. Nie? Choć mnie czasa denerwujesz, ale dzieją betacie go dradzie go dosta, co to świadku strzemił, nie? Jak ja sobie kłachum, że to jest, że chodzisz do roboty, nasza familia chcesz utrzymać, nie? Żeby dzieci potrafiły swoim mamce i tatkowi podziękować z tego dnia za wszystko, co dla nich robią. I żeby tatki, mamka potrafili widzieć, jak ci mają kochane dzieci. Żeby ta najstarsza starka w tej chacie, choć ona i biedno cieje, ale ciała umka, jak mece wszyscy kłachumy. Bo to jest ten dzień słowa, które budeje. Słowa, które przychodzą, żeby zbawić. I żeby to zbawienie w naszych chaciach się dokonało. Ja nie wiem, Ciebie widza w kamerze, ale jak ksiądz składał tę rzeczbę, to aż mu so tak gamba rozjasnił, albo słońce wzeszło, także Baro, dziękujemy za te budujące słowa, no i życzymy Wam spokojnych, ubetnych, radosnych głedów, żeby Tyś tam na tego małego Jezusa, ten mały plac był, no i żeby był plac Tyś dla naszych bleścich. To teli na dzisiaj, Bóg zapłać Wam wiele razy za łebzyrani i do uzdrzeni. Do ustrzeni, spłeka. Bóg zapłać łebzyrnikom wspierającym na serwisu Patronite. Wa pomogota rozwijać Kasiepści Media.